Head Excelivaadio sõbrad, jätkame oma vestlustega praeguse vaikuse ajastul ning hea meel on juttu ajada Eesti jalgpalli ja Excelivaadio, ehk siis praeguse nimega Excelivaadio, kunagi see Excelivaadio, kangelase ja legendi Marek Lemsaluga. Tere, Marek! Tere, tere! Marek, sul on täna siis Eesti elus kaks väga auväärset tiitlit. Sa oled Eesti jalgpalliliidu juhatuse liige ja Liis Lemsalu isa, aga millega sa tegeled igapäevaselt? Jah, et kui nüüd ajast tagasi minna, siis ju tegelikult ega Levadiast saigi minu nii-öelda tavainimese tee ju, et kui ma Levadias ära lõpetasin 2008, siis ma sukeldasin, ütleme niimoodi, ärisse, aga ajastus oli põhimõtteliselt samasugune nagu praegu, et meil oli just oli see masuaeg ju peale tulemas kohe seal 2008-2009, et see minu äri tegemise algus oli ikka väga keeruline ja raske ja nüüd tänane intervju on ju sellest kantud ka natukene, et näed, me räägime siin ekraani vahendusel kahjuks, et ei saa isegi ju täna kokku saada inimestega, nii et selles mõttes väike sõike paraleel on täitsa olemas. Aeg on lennanud tõesti kiiresti, sa mainisid, sa lõpetasid 2008, 12 aastat sa lennud vahepeal mööda. See oli otse kui eilne väe, kui sa oma putsad Ragnari putsid. Täiesti uskumatu jääd. Et kui sa mu siin mõni peab tagasi helistasid ja ütlesid, et teeme ühe video, siis ma hakkasin ka nagu mõtlema, et kas tõesti on 12 aastat juba möödas ja tõesti on nii. Kuidas sul kulges selline uude ellu sisse sulamine? Tavaliselt on see jalgpalluritel päris suur väljakutse, et üks ja nul õppe puhus algab, mõnel õnnestub see kergemini, mõnel läheb kauem aega, aga sulle tundub, et see kõik sobis? Jah, et ega siin peavad asjad ju mõnes mõttes ikkagi ju kokku ka jooksma. Et keegi peab sinust olema huvitatud ja tolla ajal endal olid ka mõned asjad nagu sellised ideed ja mis toimisid ja väiksed ärid, aga ütleme niimoodi, et masu tegelikult need lõpetas ära. Nii et see töö, mis ma nagu millega ma tegelime hakkasin siis, mis on täna päevasi, nii mul sama töö, et müün erinevaid masinaid siin ja emafirma või tähendab omanik on meil Norrast, nii et ütleme nii, et mul läks pigem nagu ju valutult, kui nüüd see masu seal kõrvale jätta, see alguse raske nii-öelda start, aga ei, pigem läks nagu valutult ja siia maani on nagu olen enam vähem hakkama saanud. Meenutame natuke neid sinu karjääri viimased aastaid. Sa olid 3 aastat Levadias 2006-2008 ja see oli tegelikult klubile ju tõesti kuldne aeg. Sa lahkusid tõelise kuldse kaptenina 3 meistritiitlit järjest, samamoodi väga silmapaistvad mängud eurosarjades nende aastate jooksul. Missugusena sa täna neid päevi meenutad? See on nagu ju selles mõttes, et kuna... mult on ennem ka seda küsitud justkui nagu, et oi, et mis on su karjäär nagu justkui nagu tipp või millal oli see nii-öelda kuldne ajastus, sest tegelikult ma ju on 3 head ajastut olnud. Siis enne välismaale siirdumide ajastu, loomulikult see Saksamaa aeg 96-7, siis oli selline Norra ajastu, mis oli ju cirka 5 aastat tugevalt ja siis muidugi see nii-öelda, siis kui hakkasid juba putskasi varna riputama see viimased 3 aastat Levadiaga, et muidugi Eesti meistri liiga peale mõeldes siis rohkem meistriliitlid tuli mul siiski ju Flora ajastul, et 4 tükki, et Levadiaga sain 3 tükki lisaks, nii et... Oleks pead kauem mängima? Et ei olegi väga halb, aga muidugi, et erinevad ajastud ja muidugi euromängude puhul just, et see oli nagu ju väga äge, kui see 2006 esimene aasta ikkagi siin Soome, ütleme täna ei ole see Soome võistkonna löömine tolle hetkel siis Haka, eks ju oli meil, ei ole nüüd nii väga suur mingi müstika enne, et kuna me oleme justkui nagu Soomele rohkem järgi jõudnud, aga tolle ajal oli siuke päris hea võitja ja pärast siis muidugi super skalt Ventelt. See oli ka suhteliselt müstiliselt 2 mängu, kus kõik tegelikult jooksis kokku. Meil oli väga hea tiim, väga head noored, ütleme, kes oli siis Andreev, tollal vist 17 oli, või võõrsil värava, eks ju. Ja meie seal Indrekaga olime sellised vanak, Indrek Zelinskiga siis olime sellised vanakesed ja Kalimullin ja siin, kui sa hakkad seda koosseisu nagu võtma, siis ütleme nii, et meil oli ikka väga hea koosseis. Ja selle pealt ka muidugi tulemused, aga muidugi ei tule.
Ja ma jäingi just ennem seda intervjuud vaatama, et kes tollel ajal Levadia eest mängisid ja see nimekiri on aukartust äratav. Artur Kotenko oli väravas, kaitseliis sina, Andrei Kalimullin, Tajo Teniste oli siis tõusva tähena juba seal esindusmeeskonnas suuri tegusid tegemas. Keskväljal Maksim Smirnov, Konstantin Nahk, nooruke Konstantin Vassiljev, Aleksandr Dmitriev, veel võiks siin ära tuua Vitali Leitani, Denis Malovi, Tihon Šišovi, Sander Eino Puri, Vitoldas Tšepauskas, Indrek Selinski, keda sa mainisid, treeneripingil legendid Tarmo Rüüt ja Igor Prins, et mõni ime, et sellel meeskonnal toona hästi läks. No, seal enamused on ju koondisased vaata, et kui seal leedukase välja jätta, eks ju, et ikka jah, see ajast oli nagu hea ja no, eks see jalgpallis niimoodi lähebki, et niimoodi kõrgajastud ja väikene kehemad ajastud ja et väga, väga suured tipptiimid suudavad seda edu nagu korrata aastast aastasse, nii et on olemas teatud perioodid ja tolle hetkel see kolm aastat, kui mina Levadial oli selgelt ikkagi jah, kõrged. See oli muidugi väga silmapaistav mängijate ja treenerite kooslus, aga kas on veel mõned edusaladused, mida tasuks välja tuua? Jah, see on ka siuke, mida on küsitud minut ja mina tolle ajal siis kaptenina. Ma ütleksin niimoodi, et ikka see sisekliima, meeskonna sisekliima plus siis juhtkonna poolt pandud sellised, noh, loomulikult Levadia peale mõeldes ainult kõrgemad sihid, kõrgemad eesmärgid, eks ju, et see loomulikult kohustab, aga just see sisekliima, treenib töö, mängijate enda selline kohuse tunne, loomulikult ma ise mäletan enda sellisest, noh, mis oli kapteni roll on ju tol hetkel, oli ikkagi see, et kuidas mitte võtta kerged ka nii-öelda kergena näivaid mänge, et siin liigas ütleme, tuled Euroopast ja siis on nagu kuidagi mõtt maas, et oh, nüüd ma lähen, noh, ma ei hakka siin need nõrgemad meeskondi nimetama, aga selgelt üle vaadest nõrgemad meeskondi tolle, et kelle enamus olid Eesti liigas, nii et lähed kuugi üks nõrgema meeskonna vastu mängima, ei ole motivatsiooni ja ma võitlesin ise sellega, et kui Tarmo Rüütli või Igor Prints, mis seal lõpus ikkagi platsile pani, siis ma ei tahtnud ju mitte hetkeks halvasti mängida. Loomulikult mõnikord tulid halvad mängud sisse, on ju, aga see mõtte töö just, et sa ei tohi nagu alla anda ja samas nagu see treening töö just, et kui see on ikkagi 20-25 mängijat ja mängijad on erinevad ja mõni võibolla tahabki veidi kergemat mõtle võtta ja mõtleb, et noh, täna võtan kergemat, aga tegelikult jalgpallis sellist asja ei ole, üldse elus võibolla, et mõni päev võid ju võtta, aga siis järgmine päev pead see olema jälle 100% peal, nii et ma arvan, et see edu võti oli see selline sundus, et minu ise eneseslik sundimine ja plus siis nagu see meeskondaga ülekandmine, et kui keegi ikka hakkas natuke seanahka vedama, siis tuli ikkagi nagu korrale kutsuda, kuigi ma nüüd väga suur nii-öelda korrale kutsuja ei ole, aga kui ma ikka nägin seal noorte poistega tolle alusta, et seal olid, ma mäletan, Atspurja ja Tarmo Kink ja Tajo Teniste ja Sande Purid, vennad Purid, ega nad olid, ma mäletan väga hästi, nad olid mu peale vahepeal päris vihased. Et ma nagu ikkagi, jah, võtsin valjuhäelselt seal sõna, et mul midagi ei meeldinud, eks ju, et nii et nad nägid natukene vaeva, aga pärast hiljem on nad tunnistanud, et ega see väga halb ei olnud. Kuidas sa oma lõpetamist planeerisid? Ma tean, et see ei olnud sinu jaoks selline üleöö tehtud otsus, vaid sa olid juba ettevalmistunud ja mõelnud nendele päevadele, kui sa oma karjääriga teed lõpparve. Jah, et tegelikult see oli ju, mu enda peas oli see asja kõik välja mõeldud ja hiljem siis Viktor Levadaga rääkides, Viktor ütles, et oi, ma mõtlesin küll, et ma teen sulle veel uue pakkumise, eks? Ja tõenäoliselt oleks saanud selle neljanda tiitli ka järjest kohe, sest 2009 oli ju Levadia super aasta, eks ju, et selle oleks tõenäoliselt välja vedanud igal juhul, aga ei, et ma arvan, et mul tuli nagu see kõrvalt juba see tööpakkumine ka ja või tähendab, et ei arva, noh, see nii oligi ja siis ma tegin nagu selle otsuse ise enda sees ära, et noh, ütleme, et ol hetkel keha oleks lubanud veel mängida küll, aga jah, kuidagi see oli minu sisetunne, et nüüd on õige aeg. Kuni, noh, tänapäeva mõttes 35-selt lõpetada, noh, Vassili on ka 35, on ju, näed, kavatseb ka siin mängida veel, ei tea kui kaua, nii et noh, kõik on võimalik, aga tolle hetkel oli see mulle parim, arvan. Missugused hetked on sellest Levadia karjääris sulle kõige kirkamalt mällu sööbinud? No, ütleme niimoodi, et see iga meistritiitel oli ikkagi väga magus. Et,
ja noh, ütleme nii, et need tõusud, mõõnad peale, just nimelt ma korra mainisin, et eurosarja mängudel tulekud ja siis ma mäletan väga hästi, kus Tartus ühe laksusaine seal kaotasime. Merkuuril äkki. Ja, et siis oli nagu päris valus, aga noh, ma väga südamest seda ei võtnud, siis ma teadsin, et me tuleme sellest välja täpselt järgmise, pärast, noh, kui järgmise mängul lähme platsile. Et, aga sellised magused momentid ja muidugi noh, need euro mängud nagu, et ütleme see Haka vastu oli ju muidugi, noh, silmees on praegu Salzburgis väravad seal siin kodus Kadriorus, et nii fantastiline, et ja pärast siis see võõrsil viik, et seal lõpus ma mäletan väga, kuidas ma mäletan, kas on lõidelt posti ka, nii et ma veel vaatasin, keeran siin ümber, vaatan, kas nüüd läheb või lähe, kas läheb veel, anname neile mingi võimaluse, läheb veel jamaks või lähe või iga sõnaga, see oli hästi emotsionaalne, et seal takas tule võiduga ja muidugi see Twente võit nagu, no see oli ikka, see oli müstiline, et just seal võõrsil nagu ikkagi mängida, muidugi me mängisime kaitsest lähtuvalt, eks ju, aga see toimis ideaalselt, et me suutsime seal nagu ära lüüa ja et kodus ka nagu ikkagi selle pressi all ikkagi hakkama saada ja no enda puhul ka ma arvan, et need võibolla olid kaks sellest minu seisukohtus kõige paremad mängud nagu, et tõesti ma olin nagu peas vormis ja mäletan, et Ventel oli seal üks mustanahane ründ, aga see oli ka päris võimas ja kiire ja nii edasi, aga ta oli päris hästi kontrolli all, et võibolla see mäng konkreetselt on selline hea ja tugev mäng oli, no, minu enda poolt. Jah, tooksin veel kaks vastast siia sisse, kelle vastu mängudes saigi Levadia tõestada, et suuremate meeskondadega on täitsa edukalt võimalik hakkama saada. Newcastle vastu tegelikult ju kaks väga head mängu. Sul oli seal arukordne võimalus veel avamängus Levadia ju juhtima viia. Paraku istakse pall napilt üle, aga 0-1 kodus, 1-2 võõrsil olid väga soliidsed tulemused ja meie mäng Newcastle vastu oli väga kena. Ja Cervena Zvezdat me ikkagi siin aasta hiljem piimesime viimase hetkeni ja Konstantin Nahkli seal juba keskringist väga eriskummalise värava. Mm-hmm. Jah, just, et aga noh, see ikkagi kandub siin ajastusse, et noh, ütleme täna, ma arvan, iga võistkond oleks uhke, eks ju, kui ta oleks suutunud Newcastlega sellised tulemused mängida ja kui suures see ei olnud ju selline mingi totaalne kaitses istumine, et me läksime ikka ründesse ka ja seda enam, et Indrek lõi seal värava põõrsil veel ja ega see ei olnud üldse nagu, see mängu pilt nii kehva nagu, kui noh, võib-olla eeldada võiks 12 aastat tagasi, et Eesti nagu tasemel mängud ja noh, nendega tuleb lihtsalt väga rahul olla. Et oli äge aeg. Kui sa oma karjäärile joone alla tõmbasid, kas treeneri töö mõte on sul pärast seda ka peast läbi käinud? Ütleme ausalt, tegelikult ei ole, et noh, Levadias me ju Sergei Olofsinsoniga seal kui ära Pustav ära läks, et siis seal ju hooaja lõppu veel vedasime, aga jah, et ei, mul ei ole nagu seda kudagi visikut. Et, no, ma olen natuke mingi nurgat võibolla nüüd hiljem võibolla mõelnud, aga ikka aega on nii palju mööda läinud, et täna et täitsa nullist nagu alustada, ütleme, sa saad ikka tipptreeneriks saada. Noh, täna peal ju võid olema tipp nii lastega töötades kui noortega, kui täiskasvanutega, et siin alla inglust ei ole. Et sa pead ikka täitsa nullist alustama. Et ma eeldan, et kui ma tahaksin täna alustada, tõenäoliselt noh, nii mõnigi võibolla klubi sooviks küll minu teeneid, aga see tähendab minu enda jaoks, see tähendab väga tugevat siis 3-aastalist õppeperioodi. Et noh, ma tahaksin selgelt nullist ikka kõik ette võtma, et laste psikoloogia ja füsioloogia ja nii edasi, et ma nagu selles mõttes allahindlust endale kindlasti teha ei tahaks, et umbes nii, et vanade kogemuste pealt, et minna kohe, ma ei tea, pro-tiitlit või seda pro-treeneri seda taset tegema, et see minu silmis on, ei ole nagu mõtekas. No, aga jah, praegu momentil veel ei ole, mine tea, võibolla kunagi soovin veel, aga no aeg läheb kuidagi libiseb ära käes, elu on kuidagi teistmoodi läinud. Huvi pärast küsin, missugune treeneri litsents sul üldse praegu on? Tegelikult ma tegin Norras selle nii-öelda tänapäeva mõttes ikkagi B tegin ära. Et seal oli nagu see kõige lühiksem kursus oli, see oli noh, nii-öelda profidele tehti seal, see kätkes mingisugune nädal aega, käis meil Norra jalgpalliidus keegi klubis kohal ja kõik said siis nii-öelda selle vist tollal oli C-tas, ma ei tea, kuidas see täna on, aga
eraldi siis klubi maksis veel selle kursuse kinni, kui ma käisin nädala aega, siis oli see ka intensiivkursus, kus ma sain siis, tegin ka selle eksami ära, et oli see nii-öelda B-tase. Nii et, et see mul olemas, aga see on aegunud kahjuks, et seda peab iga mingi ajatagant ju täiendama ja nii edasi, et see on ja, reaalselt on mul siuke paber olemas. Täna oled sa Eesti Jalgpalli Liidu juhatuse liige ja missugused on sinu vastutusvaldkonnad Eesti Jalgpalli Liidu juhatuses? Jaa, et ütleme, nagu tead, siis Eesti Jalgpalli Liidu juhatuse igal juhatuse liikmel on oma selline vastutusala. Minu ala on siis selline suhtlemine partneritega, noh, ütleme nii, et ma otseselt seda ka ju ei tegele, aga see käib minu vastutusala alla nagu, et seal on, ütleme, noh, kõik, kes meil on näiteks uus sponsorid siin, eks ju, alle kokku LHV, et noh, see on just kui nagu seal minu selle käe alla, aga loomulikult seal on teised inimesed, kes sellega igapäevaselt tegelevad, nii et ütleme see juhatuse tasemel töö on ju ikkagi nagu pigem, noh, meil on päris tihedalt muidugi koosolekuid ja visiooni ja ütleme, meili teel käib väga palju sellist suhtlust, infot liigub, mida me lihtsalt nagu pigem põhiosa sellest on nagu jälgida, mis toimub. Ja siis, kui liidu president või keegi teine küsib nõu või midagi sellist, et siis sa oled oma nõu ja jõuga seal ja ütled oma nagu arvamuse, et nagu otsene selline 8-5 töö ju tegeb teiste inimeste poolt. Kui palju sul on lahti tänast preemium liigat jälgida? Ja, et ma olen nüüd teada tuntud selline mees, kes võõrliigas üldse jälgin, kuna ma kodus ei ole lihtsalt seda võimalust. Et ja ütleme nii, et ma kuidagi ei ole tahtnud ka, siis ma kaon ära sinna sisse. Et sellepärast ma võingi öelda, et ma pigem, kui keegi küsib, et missugust mängu ma vaatan, siis ma pigem vaatan näiteks Viljandi ja Tartu mängu, kui näiteks Premier League'is Liverpooli ja Manchesteri mängu, kuna mul ei ole lihtsalt võimalus seda vaadata. Muidugi ma seda mängu vaataks Liverpooli ja Manchesteri mängu. Aga kuna Eesti jalgpall on peo peal meil täna ju, vaatab kõike mänge live'is, et see on nii mugavaks tehtud loomulikult ja ma tihti peale käinu kohal ka ikkagi seal jalgpalli seal stuudiotes mängu kommenteerimas koha peal ETV-s, nii et pigem jah, see Eesti liiga on mulle südamelähendusel. Kui sa võrdad tänast Premium liigat nii sportlikult kui korralduslikult sellega, mis oli 12 aastat tagasi, kui sa veel ise mängisid, milles väljenduvad kõige selgemad edasiminekud ja kus on täna peidus kõige suuremad väljakutsed? No, Staadionid on ikkagi praegu läinud tunduvalt ju paremaks ikkagi, et meil on praktiliselt kõigil kõrgliga võistkondadele on ikkagi täiesti aksepteeritavad, no ikka staadioni moodi asjad ja nüüd see kogu see kogukonna teema ja nüüd ütleme see no, on ikkagi spetsiaalsed inimesed, kes tegelevad, et püüavad neid fänne ikkagi sinna staadionile saada igal klubil, eks kogukonna juhtide näol. Et seal on nii palju asju on nagu toimunud ja ütleme see visuaalne pilt on ju ka minu arvates väga palju paremaks läinud, et noh, kes iganes sponsorid on sul seal platsi ääres ja nii edasi. Et ma, näiteks mul tuleb meelde see 2008 või 2007 äkki, millal meil ajaks oli viimati veel kõrgliigas. Ja emmal kummal aasta, ma ei ütle ka praegu mäleta praegu täpselt, aga ma mäletan ühte mängu seal, mida me mängisime seal ajaks selle muruplatsi peal ja see oli ajastu, mis mul jääb ikka meelde. See oli tröstitu. Ma mäletan, esimese poole mängisime seal, vaevlesime natuke väravaid väga palju lüüa ei suutnud, aga teine poole läks nii nagu läks. Aga pärast teise poole vist istusin nagu seal varupinjaste pingil ja siis vaatasin, et kus ma nüüd nagu mängin praegu. Et noh, Norra liigas oli seal, esiliigas oli ja kõrgliigas oli ikka väga hea tase, et seal miinimum, mis mängudel käis, oli 2500, 3000, eks ju. Ja noh, staadionites ma üldse see ei räägi. Aga vaat tolle hetkel oli küll, et aga noh, see oli meie ajastu lihtsalt, et kus kohas pidi nagu tolle ajal mängima, aga ma arvan, täna sellist võimalust ju ei ole. Et me ikkagi näitame kõiki mänge ju televisioonis praktiliselt või siis soccernetist ülekannetena või kes iganes need ülekandid teeb, et see pilt
noh, kui me jätame vahel mõningased ilmad võibolla vahele, siis kus lumehanges mängid ja nii edasi vastab meie kliimale, aga üldiselt on see pilt ikkagi päris adekvaatne ja see, kes on ikka jalka gurmaani Eesti liigatab näha, ta saab ikka näha seda ilusti. Seda enam, et tegelikult ju algamas oli ja isegi juba algas vist kõige aegade huvitavam preemium liiga hooaeg, kus ilmselgelt sellist peksupossi ajaks kahte ju tegelikult ei olnud. Kogukonna plaanis Leegion oli lisandunud suurepärane hooaeg, oleks meid ees oodanud ja kindlasti ka ootab. Ja ka sportlikus plaanis tegelikult väga kõva andmine arvestades solidaarsusmehhanisme. Et mis pilguga seda praegust olukorda vaatad, ega keegi ju tegelikult ei tea, kaua see paus kestab, kuidas seda hooaega saab jätkata, kuidas ta saab lõpuni mängida. Küsimusi on rohkem kui vastuseid ja kindlasti muret tunnevad kõik. Absoluutselt, et noh, ütleme nii, et seda infot liigub praegu siin jalgpalli tasandil ikka igat pidi, et siin need, kes asjadega on, tegelevad siin Aivari kees otsas kõik see, et millal saab alustada ja kuidas ja kõik need klubide, ütleme seal kas siis mängijate või siis treenerite, noorte treenerite tasustamine, eks ju, et kõik on ju ära kukkunud, eks ju, et ma ei teagi, kuidas see lapsevanemad treeningirahade kogumine käib praegu, kas on üldse ära jäänud või mingis mõttes veel osaliselt jätkatakse, nii et väga keeruline ja samas, nagu sa juba mainisid, et see Eesti oleks huvitav hooaeg tulnud, et kui ma vaatan oma kahte head võitluskaasas, siis Martin Reimile Vaadias ja Marko Kristalit Nõmme Kaljus, eks ju, et noh, on mida vaadata, eks ju, et tahaks ju, et mõlemad õnnestuksid ja kuidas nad suudavad oma meeskonnad nagu mängima panna ja loomulikult siis noh, Paide siin eelmine hooaeg näitas juba kõigile ambaid, eks ju, ja et kuidas Saho Vaikov läheb ja noh, Loora samamoodi on, et kas suudab enn samal lainel jätkata, eks ju, et noh, siin neli väga siukest kõva konkurenti ja noh, seal tabel teises pole samamoodi, et oma võitus ju käib, nii et tõesti, noh, et ma eeldan, et eks ta mingis osas ikkagi lõpuks ära mängitakse see hooaeg, aga kuidas ja mismoodi täpselt, noh, tuleb vastus õlgu jääda praegu. No loodame igal juhul parimat. Lõpetuseks küsin, sa oled ka mängijana näinud igasuguseid aegu, no loomulikult mitte sellist aega nagu praegu, kus tegelikult elu sisuliselt seisab, aga missugune on sinu nõuanne kaasmängijatele, treeneritele, noormängijatele, et pea püsti hoida ja vaim virge, et kui ühel hetkel pall veerema hakkab, et siis oled nii valmis, kui aeg olla saad? No siin on ikka niimoodi, et igal inimesel peab olema eesmärk ja sa pead nägema seda sellist valgustunneli lõpus, eks, et see kõige tähtsam on, et moraal oleks kõrge ja sa ei tohi nagu murduda, et kõige raskematel momentidelgi, et ma eeldan, et täna nagu ütleme profi võistkondadel on ju niimoodi, et tõenäoliselt treenerid ikkagi on ju teinud igal seal mingi individuaalsed graafikud ja kes mida seal tegema peab, ma ei tea, kui palju poisid praegu palliga näiteks kuskil üldse tunnetus saavad harjutada, et noh, kõik treeningbaasid on ju põhimõtteliselt kinni, et aga noh, keegi keela metsa alla kõksima minna, eks ju, või ma ei tea, seal täpsust vastu puud lüüa ja nii edasi, et ega nii lihtsalt see algab, aga noh, võibolla mõni näiteks, kes oli siin vigastatud hooaja alguses või on näiteks ütleme, vastupidavuse baas on nõrk, siis seda on võimalik kindlasti ikka väga hästi treenida, nii et kõikidele ikka pea püsti ja edasi, nii et ega siin need ajad lähevad kindlasti nagu üle ja jalgpall hakkab jälle veerema. Kindlasti hakkab. Aitäh sulle, Marek, selle intervjuues. Palju edu nii sulle pereringis kui ka jalgpalliidu ja tööalastes tegemistes ja loodame, et peagi kohtume juba staadionil. Hästi, olgem terved. Aitäh sulle.